Anochi ta un anochi sumamente bunita pa mi, pasobra un trayectoria nobo ta bay cuminsa, den sentido cu mi ta bay representa Aruba afo na El Salvador, den e concurso di Miss Teen Mundial, cual esaki ta awor directa door di Francisco Cortés. Mi ta saliendo rumbo pa El Salvador den juli. Mi ta spera di por conta cu boso apoyo, pues esaki tambe ta un experiencia nobo pa mi y sigur mi lo haci mi maximo esfuerso pa asina trece e corona cas. Preparacion a cuminsa desde e momento cu mi a wordo corona como Miss Youth Aruba 2024. Esaki a tuma luga dia 12 di juli. Di manera cu mi a wordo corona, ya caba preparacion a cuminsa, no solamente di parti di vestuario, accesorio, pero tambe di parti fisico y mentalmente. Y pa asina aki mi por representa Aruba y demostra El Salvador, tambe full mundo, cu nos Aruba tin pa ofrece. Well, mi kier cuminsa gradici Papa Robs di duna mi e bunita oportunidad di carga un corona sumamente importante. Tambe na Alan, cu ta e persona cu ta haciendo mi cabey pa mi keda espectacular, y tambe e persona tras di e bunita make-up na cu mi ta luci tur evento cu mi ta bay na Jetta Pierre. Pero sigur na mi mayornan, cu ta para tur tur mi tras, y tambe mi famia y mi amigonan cu ta yudando mi haci esaki uno posibel.